pini ada nili hemalong nili APHLC ex candidate lo non ke BJP lo non pini nang tum ada kapang si media aporte tum ke ba aport nang to kan ka churu pajir lo si pini ada nang cetong dundo la pualang ke Dhorom Teron alang ke APHLC ex spokesperson lo non BJP yang dun jual pasalang ke APHLC spokesperson lo apa ni dia pang ke ex candidate lo non ke BJP lo apa o alang tumbang ke members lo barim non tum barim matum kaji lo masih pini labang so media nang kahang nang kok alam thegala pulo arni sini nia prang dak Chinthong along APHLC CC committee a president akahai long kiram Teron niliphan kalili kalang lang alam niliphan arbok lo nili APHLC che open BJP dam juilo for tarik kripli non ke dam tang tarik kripli arni sinili officially letum kaching honai CM Dr. Tuliram Ronghang lapen ke letum kaching honai non MP lapen ex MP lapen CM ye mangno nili tum bang ho nili tum halda BJP join dulo officially as halasu ke join duna joine dak Chinthong along APHLC ke bobji angring thet tamlo lasuka phire joine si Chinthong APHLC a committee amepu akhai long kiram Teron bangke niliphan kalili kalang lang sinar bogdun nang karbok dun alang thigala puhelo BJP dun po our side long lote amarni party pensi fuji posi nilika ninje posi alang li akhai long kiram Teron bangke ni thanar boglo lasi lapuson kalili kalang lang nili ninjilong le pinalam kalili kalang lang nang karbok thap po bangke inut leader pulote chok che deji lapuson na bangke ahok alam si ninji nei yong sa ahok pet a leader yong sa lang li chikrongji pulonte ahok alam si rada phanthani nili ninjilong le pinalam alang li narbok thabarat ke chok che lasi nili tum sorsaing tung te athema APHLC in dupik lang ki haji ta gali le tum ka sorsaji akam masawi BJP dun jo istani tum ka sorsa pon di akam masawi athe ki haji party gali lasi Kopi posi nona bangke nili tuma phanang sorsa dun de lopor nona bangke li tum mastame APHLC chi open BJP Kopi posi dun nang kokma la salam the bangke nili tum phonang kokko lasi lahelo APHLC ke damtang nili tum chupiduglo nili hello ke klem barim ke klem ke cheng lin cheng abang pun nili hello emethang dug det boy det abe det pen setame nili tum ke klem chupiduglo chupidug pen rap det setame nili tum pang room lo lapen abe det setame ke damtang setame nili ta candidate arjab dullo ahok pet sinang jaji bon posi nili tum ta chitu dullo bon sita aphia bangai Kopi lo central committee amepu akehai jai ka thar alang li kachuma tha thwa bangke APHLC asongja angbong hiyansi kache sorsa new salong si kachipi kache sorsa kachiputot lason si alang lia bangke ni tum phanang jarong lo lapen ang tong ing tiga thara group pu jai ka thara group la poson si alang li thak si alang li tim ni hason nang taksi alang li media thing no stame alang li party si vet ang bong si kapre ka party son chi tin si alang li kalili kalang la alang li arbok lo alang tum party hijan leader yan ang bong si alang li arbok lo jumeme juma kalili kalang lang si alang li arbok lo la sila puson party hijan songja hiyan ang bong kacharbo kachi bohong kachi plak kachi plek la sona songja lo li tum dudun thek lalo eson na bangke non tribal pen ilitum chupa hilo nai kichi ke biaso pen chupa hilo nangi ilitum alang tumabut nang ne etum tribal abut nai posi alang li ke dam tangar ni nang than lo nang than sa hok lo bon posi ni tum ta matha dun lo ki juda por ke la pugli det alang li bangke
hala lorin ti gogoi okil gogoi ke hai tum wang amat alang li pan pedok kon lon lo alang li Indian Airlines along dam lo hada ka bangke abonggali a behari akichi aso penang party thu toilo ke juda banganil tum han pilo nang epu non amake li tum kichi ke be abuta pangrom ponru bana po pak sin tum hanang than rong lo lasi la puson parlinlin parlo lu nang ki jalong abangke nili tum dudu thekte lasi la puson parlinlin parlo lu nang ke ja joinisi nili tum abangke APHLC la leke hai jita kali lapen akam kichun jita kali unil tum mathasi nili tum APHLC ci open nil tum BJP non ruling government along nil tum ruling party along nil tum chingbi dun lapen dolang alang li lapuson meeting wang lo pote hadake angtong 3 thara putu tarik haladake amo angtong 3 thara group pan meeting hangri lapuson lok si kedam tang tan tum pan na pin khat lo bohas da chakri la son sin tum pan na pin khat lo lapen long bok kedam tum pan boha chakri pan sin tum pan phun stanang kollo nang tham lo la son lo lapen long bok kedam tum ke la tum ke BJP long mesi poisa ke ban taho RSS lo taho bongo sena lo taho la son si alang li ir dun lo la si la puson na bang ke parlin paro lo long bang ke nilitum dudun thek the usi nilitum APHLC pen chi osi BJP long dun nang kok lo la alang li ke ajat along ta alang li ke anuvet chi pe thek de anuvet chi pe thek det alang li ke a sitin asong along phanda charbu ang lo hamphang asong kwan ma ke do case e pen cheng lo organization kwan ma ke do alang li ke charbu dun ang lo kipu si tribal unity tribal chingri nangji etum khaisuan chingri nangji pu ate chingri nangji te ko pipo salang li ko pisi our organization asong be dalang li charbu lap lo la pen ke pipo si song si party si leader ang bong talang li ka charbu akamalang li claim lap lo nang jalin lap lo lasi la puson keja thap keja pro songja long abangke parlin paro lo bangke along asongja keja party long bangke tum dudu thek pusi nilitum stame mathapa me pusi nilitum non APHLC long ke claim active patum nilitum APHLC pen COC nilitum BJP dun lo kasi dupigla non alang tum akai long kiram teron dak Chinthong APHLC meipu stamin panapulo inuta ponun e pon unma ponun e make non MP relief bipo so joining program bipo hala daksi alang nang thek long pu lasi da Chinthong along bangke nili tuning rilo through media pe nili tuning rilo APHLC along ke do arat an setame ilitum kamang hudu nai akama velo APHLC ke haijia party takali lapen ki unama se un e ada athe eletum dak lak krihinia population ang bongsi eletum ladak kar bianta ka chingri long le ka chu bhong pon lok polonte kopu silitum ka haipo suri ket in koinat long lok second division ke long lok le election long ke chogi gali lasi la sona long abangke eletum dudun de nai neli chuning ri lok dak Chinthong long la pen kar biang long dang APHLC tum stame ake hai jaiga thars asang ho ke ja a party APHLC long bangke chi odun lapsi non litum ruling along non akai iltum ka ching honne CM tuliram rong hang ke claim ke dam ke me la pen ke longri long pat ka paching thura side along ilitum che rap che todun si akime usi nilipuji ya pe ilitum chini lo alang li ke ja kam chunche puge ilitum non ke dam ta ilitum theklong alo athema alang li case ki pi soni son thom lo alang li non tribal ke election thu long le palang li case pilo Pawon Kumar right la hey up Ajit Kumar de alang tum pan case alang tum puthak case pilo sita case hai lo ma pini ningkan ner cap set cap part at lo la so case non in summary so nak thak selang li council voter list along pen ke che ke biamen than enang jipu alang li Guwahati High Court case pilo tahala so case ta pini da council so drop that pen pini ha Gornorari deng dolo Gornorari deng doko ka pi Gornor approval pipe pu ta pipe dat ni tum case pi pu alang tum pi hailama pini pipe a case pu ansi damjulo ta pen re-election ta dupo pu chekleon trok ang bong dupo pu non chekleon trok ali kan hini non par elo dolo malase isi not a case ki pita alang li chupichun thek the lasi
pipo pang samri la puson la si ili tu mabangke karbiang long ke kroy APHLC fan ke kroy arab an ke ili tu mang hudu nang nelo non rolling golf along ili tu ching bedun pen BJP along chipa ok dun pen ili tu kaching honai CM tuliram ronghang Dr. Tuliram ronghang ke claim ke dam ke me pen tim karbiang long ke claim ke dam ke me ka paching thura sai long cherap dun rong sa ke me usi nili ka du ka be karbiang long APHLC arat phanta nili chuning ri nang le kopia ning che thesi BJP long ke join lo labang nili ning che theke la hello ili tum non ke dam tang stame kaching thura war sai non Chinthong war pusita ke dam tang arnia bangke non il tum towar ave la he school ave non ke school stame da habai ti long stame central school na kimlo la pen towar stame non Chinthong kroi put adi ke non selam bom lo la he ili tum phanta na rab lo la pen batai sike munit tumen men claim de don esita alang li claim chet pe non kaching thura war sai lang li claim bom lo la sui ning kang sam se du lo la pen dolang ili tum dak sik sidu lo long ke tok do dim bang hala hello alang tum pulo non tribal atum election thulong le la pen vote jog long le ko se alang tum pulo APHLC ak ha jai ka thar asang hupen alang li prosar lo sida me sik sidu lo long ke tok do je permanent resident akichia so an ke election thulong vote jog long wala dak do lo an ke long se voter list long amen du tang no plonte permanent resident la son chiplang det la si alang tu phan ke than je phan ke ili tu men than proof ji pe ke akisung do aposi non ke hai il tum ka ching hon nei ke hai CM Dr. Tuliram ronghang alang li kamat ha bangke si ning ki doga bangke la hello alang li non chukadam tang song tro phan accord ka che tok japon si haladak sit thong kepra pli tribal phan ST phan reservation alang li bilo bidet lo la son ak thak sa hala sit kep bangke dak tribal ta thurong non tribal phan pidet ko selang kapache thang APHLC to pache thang sistame hadak bangke tribal non tribal ta thur jam long ko se kitu tasimon second step bangke etum che song pen claim pen no the second step bangke hala sit kep along sistame sit pho bangke ST phan reservation no te sit pho se hala tribal pen non tribal thur jam la son si alang li sistame ala son si matha ponji ko se nili matha athe nili tum theklong lo Tripura long ta Tripura autonomous council pen isi high court long case pilo ye non tribal atum vote jog long le la pe election thulong le pa case pilo sistame hada bangke bang high court atum a case ama si reject that lo hada ke pu pilo tribal non tribal atum election thulong le puke ke khang ama se awi ko se ala da high court pen pangda kasi voter list along amen ke du ta pen permanent resident an ke halada election autonomous district council along election thulong la pen vote jog long ko si Tripura high court pen ke la so alam pangdak lo la si non bang ke Tripura long ta ya la son si ma thalo la pen nang julang keceng ako nang li siksidol si pangtang nang li pulo non bang ke nang li so siksidol phan nang li claim pon pilo ga alam bang la pulo ke dam tang bang ke siksidul ko antong arlu kitok te ne hala bang ke nilita porhe pame melo banang than lo proilo non stame non bang ke nilita porhe pame lo athe mahala dak tribal pe non tribal ke thurji provision ta hadak do la si siksidul pangtang nang ne od nang ne po bangali siksidul pen pangtang nang ji stame as a provision na teng pen dam si ili tum hala bang e claim nang ko la bang kedam tang MEC election ho nang li phan tangka chuendet tuliram rong hangalong pen nang li phan ong dung Chinthong along APHLC ke ya bang pu nang li phan ardi nang pipon pedet kopia joinela la ke nili phan tangka chuendet ko ke alang tumang hope and barchot la po bang chok ti dedi alang tum approve pe klang thengni la mang ko dak sini ga chuen ma pupier ni sini ga chuen dama hala so approve ke dami ak ili tum ka cheng hone CM Dr. Tuliram ronghang ahem nili damlo nili press meet piat lo lage Chinthong arat ki sung ke boy towar ka ve me lang ka ve hospital ka ve school ka ve alam sin nili kudam po sin nili press meet chipiat lo lapen dake Chinthong la APHLC president la pen secretary ta hala suhut press meet ki pi hut bang lo na chitong don lo
Asi hala sud clear alam si nili pulo. Hala sud clear alam si pulo nila so farman si cing kidam pulo. Ante nila press meet pi det pen ke news klang det pen ke ante BJP tum a replies doluma. Jela ke kali tuar alam ne nang ke pu kali na cing ki kali BJP nang adun lo. La ke BJP si na chipa ok dun lo pu a replies piluma ave people lo lagi nili hala sud ke BJP lege dun kali. Ya pela isilo isia bangke ake hai long kiram teron nilphan isina karbok dola MEC election ke tang pen sia me hem ke dam pen a hut pen si APHLC long than pet lo pusin ni phan ne pu sitail tum ke dam tang December achi plus tamen ni dak lang tu pam along ta ni meeting dun la pen hala su hut press miss ta ini lo alang tum han ta wang lo la pe alang tum sitame hala ke dam tang an ke alang tum sitame ni phan meeting hai ta na hang no bom ni ta chitong dun bom gan ke ngasila he lama bangke nili phanang karbok tap poisa chu endet hopi mit ho lai bangke nang karbok tap lage approve piklang e pulonte ili tum lage ka bisas ya kam tawe nili pini ha kelkata dam lu alam ning ye chod chok deji halada approve si hada kelkata ajab tam lu pu hala so approve si piklang na ko so taksi nili phan poisa chu endet pu nang karbok ke alang tum ang hu men si barcho approve ke rap phan piklang le la sila son abang ge than pa ma hu thap te de nei pu bang si nili hin pen chunang ri jong si rara phanong si ke japa meji leaders ake mesi chekrong ji plonte ile tum la son than tap than pru bang ke la son bang e kali det nai usin nili hin pen alang tum phan sta me chuning ri